Antigu embaixadór Timor-Leste ba Japaun, Ilidio Ximenes, informa, daudaun ne'e timoroan 52 mak servisu iha área oioin iha Japaun, liuhusi kooperasaun ne'ebé nasaun rua estabelese ona. Tuir Ilidio, área sira ne'ebé mak timoroan sira servisu ba mak hanesan peskas, agrikultura, soldadór ró no área otelaria. Liuhusi akordu ida G2G ne'ebé mak asina iha fulan Outubru iha 2024 liubá. Ne'ebé maka ha'u-nia timoroan hamutuk 52 maka servisu iha Japaun. I sira servisu iha ne'ebá iha área oioin, iha área agrikultura, iha área peskas, iha mós ba be solda ró, no mós pinta ró, i área hotelaria. Ilidio mós husu ba timoroan sira atu aprende lian Japaun, nune'e bele bá servisu iha Japaun, tuir kooperasaun ne'ebé governu rua estabelese ona. Daudaun ne'e timoroan 26 mak preparadu atu bá servisu tan iha rai-liur. Ekipa kobertura, GMN.